Тирмизиден риваят эте, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны шо вакътисинде, шо гюнюнде гёрген, тюрлю-тюрлю асгьабалар гёрген, гьариси гьар тюшюнде гёрген. Сулми деп айтагъан бир асгьабасы гёрген, къардашлар. Умму Саламатгъа гёрдюм деп айта. Умму Саламатгъа гирдим деп айта. Йылай эди Умму Саламат. Мен айтдым дей, не йылатасан, не йылайсан деп айта бу. Бу айта, валлагь, Пайхаммарны мен Пайхаммарны тюшюмде гёрген эдим дей, саллаллагьу алайгьи васалламны. Башы да, сакъалы да топуракъгъа толгъан эди. Чангъа батгъан эди бир. Мен айтдым дей тюшюмде, я Расулаллагь, не болгъан, не къыйын гелген сагъа деп айта. Бу оьлген, къардашлар, Иракъда, Мадинада халкъ гьали телефон ёкъ, бир зат ёкъ, гьали де билмей онда болуп турагъан затны. Бу оьлтюрген затны билмей гьали де. Мадинадан гьар ерден асгьабалар гёре Расулуллагьны, алайгьиссалату вассалам, чангъа батып, Умму Саламат айтды: «Я Расулаллагь, не къыйын гелген, неге башынг чанг, неге сакъалынг сени чангъа батгъан, топуракъгъа батгъан?» — деген заманда Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам: «Бармайын этсин бу сагьат мен Гьусейинни гёрдюм, бу сагьат оьлтюртейим Гьусейинни», — деп айта. Ибну Аббас Пайхаммарны, алайгьиссалату вассаламны, Къуранны лап да бек, жагьиллерден лап да Къуранны бек чечеген адам болгъан Ибну Аббас. Бу айта: «Бир керен мен тюш вакъти юхладым, — дей. — Гьусейин оьлгенни билмей гьали бу да. Тюш вакъти юхладым, — дей, — бир къалгъып. Тюшюмде гёремен, — дей, — бир тюрюмнейим, тюшюмнейим гёремен, — дей, — шулай. Пайхаммарны гёремен, — дей, — чангъа батып. Къолунда бир гиччи финжаны да, чашкасы да бар, — дей, — бир гиччи шиша йимик зат да бар, — дей, — къолунда. Бир къанлар жыя, — дей, — жабарда». Айтдым, — дей Ибну Аббас, айта: «Би аби анта ва умми, я Расулаллагь, атам-анам сенден къурбан болсун, я Расулаллагь, бу не къанды, не затдыр сен жыягъан?» — деп айтгъан заманда Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Гьусейинни къанын жыяман». Оьзю оьлтюргенни къайсы заты, къардашлар, Пайхаммарны баласын бир уруп оьлтюрмеген, Пайхаммарны баласын. Гьариси, мен айтайым, бир чанчып, чанчып, чанчып оьлтюрген. О аз заман ичинде оьлмеген, сав гюнлер къалгъан шону къыйнай туруп, лап артда оьлтюрген уже. О заманда Пайхаммар айтгъан: «Бугюн эртенден берли, бугюн эртенден берли», баягъы гьар ери чанчгъан сайын о юрюйдюр дагъы о якъгъа, бу якъгъа. «Бугюн эртенден берли жыяман шу къанны», — деп айтды дей Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Озокъда, ким этген буса да, ким этген буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына токътажакъ адам. Озокъда, бар халкъ жагьаннемден къутулма сюе, бар халкъ женнетге гирме сюе. Женнетге гиртеген де, жагьаннемден къутултагъан да Расулуллагь, иншааллагь, шафааты болажакъ. Ону учун Пайхаммарны тайпасына бу сагьатда да башгъа тюгюл. Ким сюйсе болсун, къардашлар, Пайхаммарны тайпасына яман сёйлеп, Пайхаммарны тайпасына яман зат айтып, сонг гече болгъан заманда: «Я Расулаллагь, магъа шафаат эт», — деп айтгъан учун биревнюки де шафааты болмажакъ, къардашлар.